Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq dzae-awr ngamaf guvni, Yeqsur-anr ngar cantae le-eu ma. Shaqzanq-anr ngar yatanq puq-eu khawf, maeqnan paw ngar maqtanq khawf le. Yamq lawq tiq ghaq-iq maqdawq naeq lar, jawrlav dovle-awr aqpaf gaqluf, yamq lawq dzeur-ir-awr mqmir parlar luf, ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr zifluf ma. Ghaqbav-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, Miqyaer-anr ghaq yur yawr, noeqshaq-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, laqkhaq tiq caer can-eu ma. Tiqpov tiqnav Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu heu-aq, noeqshaq-awr noeqzanq lar-eu mae. Tiqpov tiqnav-aq, myavbi yoelef-euq mae. Aerkhawf, yawmuiq-aer hawkhof ghae nar, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr aqdir aqmar cawba laf law hawr-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu paeqzar khoer-aq, zawq-aer hawmuiq law hawr-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu paeqzar deuq-aq, nav-iq hawmuiq-eu nga. Tiqpov tiqnav myavbi yoerler-eu khawf, Miqyaer ngaq-anr ghaq biluf-eu mae. Ngaq nae shaqya-eu jeq-anr hawkhof ghae ngae, Miqyaer ngaq-anr cawba lawq nga. Ngaq-euq Miqyaer-anr jaceuq Shaqzanq dzae-awr ngamaf guvni, Yeqsur-anr ngar cantae le-eu ma. Shaqzanq-anr ngar yatanq puq-eu khawf, maeqnan paw ngar maqtanq khawf le. Yamq lawqdui-anr iqmanr dawqnaeq lar, jawrlav dovle-awr aqpaf gaqluf, yamq lawqdzeur-ir-awr mqmir parlar luf, ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr siqluf ma. Ghaqbaq-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, Miqyaer-anr ghaq yur yawr, noeqshaq-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, laqkhaq tiq caer canr-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu, paeqzaq deuq aqnav-iq hawmuiq-eu nga. Tiqpov tiqnav myavbi yoerler-eu khawf, Miqyaer ngaq-anr ghaq biluf-eu mae. Ngaq nae shaqya-eu jeq-anr hawkhof ghae ngae, Miqyaer ngaq-anr cawba lawq nga. Ngaq-euq Miqyaer-anr jaceuq-eu ma. Miqyaer lafkhoer jawrnar ghaq byanlar. Iqbax-anr byaerdzae ya-awr, lafyaq bav-awr ngar canr ma. Maeqnan paw maqcanr khof ni, maeqhu paw taevler-eu ma. Iqbax-anr byaerdzae ya-awr, lafyaq bav-awr ngar canr ma. Maeqnan paw maqcanr khof ni, maeqhu paw taevler-eu ma. Maeqhu paw taevler-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, aqlaf bafdav-awr nargawr lavtaq-euq garkawv mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, nar-eu gawr-eu deuq-euq khoertav aqlaf bafdav nar, tsawrhaq khoerdeuq nar-eu taqler taef-a laer aer-eu mae. Teumirnae, jan-eu lafkhoer nae aqlaf bafdav nar, Miqyaer-euq yawshaef huiq-eu jeq dovlar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqlaf bafdav-eu garkawv Jarlif lafkhoer aqdui-anr aq jov-aer maeqnaeq laf-eu nga. Heu lafkhoer kof jeq aertaq-euq mae. Tiqjeq-aq, ardanq bae-eu garkawv mae. Heqbyaer yawhuiq 6 yawnyir 1 khawr 2, yawhuiq 6 yawnyir 1 khawr 2-anr hawsher. Kali-euq garkawv ardanq bae gar taef-aer aqdui jawrjawr-aer taef-aer maqpar jawrni, jan-eu lafkhoer huiqlov lar-euq tsawrhaq deuq lof-aer maeqhu paw jawr davlef kar-eu. Gardanr maqtsoeq-eu jeq-anr maqmr ni byaerdzae-eu hawr-eu, Miqyaer-anr jan-eu jeq-anr ardanq taef-aer baepov baepov-aer jawr-eu yamq maqpar ngeur-eu mae. Ircuf shawr-eu garkawv maqaer, aqlaf bafdav-awr aryaq bif-eu garkawv maqaer, shir-euq tsawrhaq deuq-anr bi ghofdaef lar-eu garkawv maqaer, Miqyaer nae yarkhaq dar-eu jeq mqmaq maqbyav yazir yif-eu garkawv maqaer, aqdui jawqpov jawqpov-aer jawryamq maqpar ngeur mae. Maeqhu paw lekar-eu laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq-aq, Uqduq tanq-eu sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 21, yawhuiq 16 yawnyir 21 lafkhoer hawsher, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq arhu Yeqsur maqdaef le dan-euq khoerpaw jaq, BC lafkhoer jawr ngae, cifmyaef-anr aqlaf bafdav-awr iqbax bi piqdzae-eu mae. Muiqdui sawr duidui-eu jawrduq, Miqyaer jawr-eu saeqghawv lawrduq heu smr jeq shawr-eu yanr Aqloq janrghaq ngae, Aqyaqleqlar gharduq tserdov taq-euq cifmyaef khoermawr-anr Sanqpaq Miqyaer jawrgar aqyawf canr ghae-awr, aqyawf-euq aqlaf nyiq lav luf cifmyaef khoermawr-euq khoertav bafdav-awr, khoer-euq khoertav Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq maqmuiq maqjaq-eu deuq maqaer, iqbax deuq maqaer, Sanqpaq Miqyaer-anr puiq-eu jeq maqaer, dawqtawvluf aerdov jir-awr, cifmyaef khoermawr-euq uqduq-anr dawqtawvluf ciqpi naeq-awr nae, tsawrhaq tiq ghaq-anr tserdov taq-euq tsawrhaq khoerghaq cifmyaef khoermawr bawrtsanq bawrdanr lafkhoer canr-awr ir-awr, bawrtsanq bawrdanr-anr yabi taeha byov ghae-euq mae. Cifmyaef khoermawr nae bawrtsanq bawrdanr-anr aqyawfmaf-euq yawlaeq yawca mr-eu jeq hawr-eu aqyawfmaf-euq iqbax bi shaqjaev byov ghae-eu laer, cifmyaef khoermawr-anr ciqpi naeq-awr, bawrtsanq bawrdanr lafkhoer canrdzae ir-euq mae. Bawrtsanq bawrdanr lafkhoer khaqlaq khaqyuiq khaqhmr jawrgar canrdzae khaq ir-euq mae. Teumirnae, khaqyuiq khaqlaq nae kawfsaef jaq-eu paqtawr la. Arhu Sanqpaq Yeqsur maqdaef le-euq khoerpaw jaq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq teulof-aer janr-euq mae. Smr jeq tiqjeq, Morseq Yawrsuv-anr aqlaf bafdav naeq-eu mae. Dawqmaeq maeq-eu sanqbof yawhuiq 34 yawnyir 9, yawhuiq 34 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, Yawrsuv-aq, noeqsiq noeqmawr nya-eu tsawrganr tiqbyan ni anr-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Morseq-euq danyar gar bimr davlef-eu gharduq, Morseq nae Yawrsuv-anr tserdov-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Yawrsuv-euq aerdawq narhaq-awr, Morseq-anr ghoe-awr Sanqpaq Miqyaer nae aqyawfmaf-anr biftaq-euq zanrdawq khofdawq maeqnan caw tae-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq, ghaqkhaer Pawrluv khawf, Erpersu Kalizaq armur-anr aqlaf bafdav-euq mae. Pawrluv aqyawfmaf-anr aqlaf bafdav naeq ngae, aqyawfmaf-euq khoertav muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer yaf le-awr, aqyawfmaf dawq ghawqmya jeq ngaeq-eu uqtaf, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu dawq khawf ngaeq-eu mae. Aqyawfmaf dawqtawvluf 12 ghaq aerghaqni byan-eu mae. Pawrluv uqduq tanqnymr-anr le-awr, bala smr siq byanni khaqduq ni ngaeq-eu tmr-eu lafkhoer, Miqyaer mirkhanq garkawv aqyawfmaf siqduq lar nyani ja sawr maeqnaeq-eu mae. Aerkhawf, tiqpav na deuq-aq, nuima ghanr-eu lafkhoer maqjan ni jawr-awr, aqcawq-euq maeqshi Sanqpaq Yeqsur-euq garma-anr ja bu ja doe-eu mae. Khoermirnae, Pawrluv jan-eu tsawrhaq deuq-anr sheuqceuv-awr, aqyawfmaf jawrgar nae irdov-euq mae. Heugar durlaf nmr hawnymr lafkhoer yawqnan navluf Miqyaer dawqkawq ja sawr maeqnaeq-eu mae. Nyiq khof byanni aqyawf khoerlof-aer mr davlef-eu mirnae, aqsav mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf, Yurdav tsawrhaq maqaer, aqcawq-euq tsawrjeuq deuq maqaer, Sanqpaq Yeqsur-euq dawq yagaq-eu mae. Miqyaer Pawrluv-anr ghoe-awr, huiqdui dui-eu zanqler paq-aer ghae-eu gardeuq mr-euq mae. Pawrluv ymqluf-eu parjae khawr-eu jofciq nar-eu tsawrhaq deuq jawrgar yurghae ngae, nar-eu tsawrhaq deuq khawf taqler. Naef ur-eu tsawrhaq deuq jawrgar yurghae ngae, tsawrhaq khoerghaq-anr ur-eu naef deuq khawf caevdov-awr, nar-eu gawr-eu deuq khawf taqler-euq mae. Heu-aq, zanqler paq-aer ghae-eu khavjeq-aer ghae-eu jeq mae. Nar-eu deuq yufgar, naef ur-eu deuq jawrgar, Pawrluv mawrdo maqir keuv-euq khawf, Pawrluv ymqluf-eu parjae khawr-eu jofciq taef-aer yurghae naeq-eu khawf, naef caevdov nar-eu deuq khawf taqler-eu mae. Miqyaer Pawrluv-anr ghoe-awr baoq ymq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqkhaer Pawrluv-aq, Tirmorseq-anr khawf aqlaf bafdav naeq-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv Tirmorseq-anr aernaeq-eu, Ngar nawq-euq khoertav aqlaf bafdav-awr aryaq bifnaeq ngae, Miqyaer lafsawq biftaq-euq jeq taqbi shircaev laer ngar aer-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae aqdui-anr biflaf-eu yawsanr-aq, aqdui-euq nuima bibaq ir-eu maqngeur-a. Yawsanr khoer-aq, aqdui-euq nuima lafkhoer baoq khawr-eu ghoer-eu gaq-eu jeq yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu jeq bi anr laf-eu mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq yaeqbawq-aer taeqtaeq-aer aqlaf maqya bafdav-a. Sanqpaq Miqyaer-euq gar mr-eu laer noeqcaev-awr, ghawrmawr anaeq-eu tsawrhaq-euq khoertav aqlaf bafdav naeq-eu taqtaeq, aqcawq iqbax mr gar maqanr lerni, yawqhar yawqha shawrjaev ni daef-awq. Tsawrhaq tiqpav na deuq-euq iqbax-aq, byacaevni mawrlar-awr, iqbax khoer-aq, aqyawf-anr yarkhaq dar gar sheuqghae-eu mae. Aerkhawf, tiqpav na deuq-euq iqbax-aq, arnan ba khawr-eu siqlar-awr mawrlar-euq mae. Khoergar durni, yawmuiq jeq mr-eu-aq, aqcawq-anr byacaevni siqler mawrler-euq mae. Aqcawq-anr maqsiq maqmawr ler dan-euq deuq khawf, ghawqmyanrni maqdaeq kaqya nya-a. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf-anr Kalizaq-euq daefjeq daefkawv lafkhoer sheuqghae-awr maeqnaeq tsovnaeq luf-eu, nawmaf naeq-aer Miqyaer gar mrluf-eu tsawrhaq deuq-anr yawzeu baw laer shar-eu ma. Aqyawfmaf Miqyaer gar mr-eu baqdanae ghoer-eu gaq-eu lafkhoer taqhuiq taqmanr naeq-awq laer aernaeq-eu mae. Kof jeq tiqjeq, Sanqpaq Yeqsur aqlaf bafdav-awr nargawr lavtaq naeq-eu mae. Tiq ghaq-aq, ciqdui nar-eu tiq ghaq-anr lavtaq naeq-eu mae. Ciqdui nar-eu tiq ghaq Yeqsur jawrgar lar-awr, pawqtsuif pawqdmq dmq-awr, Nawr janrnaeq laf mawf nar, ngar muiqlar shawrlarni nawr janrnya mae laer aernaeq-eu mae. Aqjeq mirnae teulof-aer aer-eu nga laer aernar, arhu jawr-eu tsawrhaq, ciqdui nar-eu tsawrhaq deuq-aq, maqshawr-eu tsawrhaq laer sawr taq-euq mae. Teumirnae taqler nar, parsawr muiqkhof lar nya-eu mae. Aerkhawf, jeqhu pirma deuq jawrgar ir-awr, pirma deuq nae bipyaeq tser haw-awr, aqdir taqler-euq nga laer siqnya lar nar, tsawrmuiq deuq naeq-aer par jawr keuq nya-eu mae. Yeqsur ciqdui nar-eu teughaq-anr mawr ngae, aqyawf-anr ghawqshaq haw gaq-awr, aqlaf cawqja-awr toeqciv naeq-eu lafkhoer, ngar janrnaeq mawf mir-a, muiqlar shawrlar-awq laer aernaeq ngae, ciqdui nargawr khoer jaqpyuq ni byov-ir jir-awr, tsawrhaq khoerghaq muiqlar shawrlar-euq mae. Nyiq ghaq tiq ghaq heughaq shir-euq tsawrhaq-anr bi ghofdaef lar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Aqbur heubur-aq, shir-euq maqngeur-a. Yufkhav taq-eu taefmae laer aer gar, cawshir-anr lof-eu deuq yagaq ngae, Yeqsur-anr uir-eu mae. Aqjeq mirnae uir-eu nga laer aernar, shir-euq gar aq jov-aer yufkhav-euq taef nga laer aer-eu nga teu laer uir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur aer-eu lof-aer, nymq-mr shirdzeur taq-euq tsawrhaq deuq khawf, yufkhav taq-eu lof-aer dur-eu taefmae. Tsawrhaq shir khawf, saflar maqshir ni daefluf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur yafkale ngae tiqnan-aq, shirtaq-euq tsawrhaq yawqghaq navluf ya ghofdaef lar jir-eu mae. Teumirnae nymq-mr shirtaq-euq ghawrmawr heu-aq, yufkhav taq-eu lof-aer dur-eu taefmae. Aqjeq mirnae aernar, uqnoeq noeqlar-eu lof-aer tiqpov parya ghofdaef lar-eu mae. Aqdir yashir-eu jeq-aq, Yeqsur-anr maqjan nar, shir-eu mirkhanq daqoq siqbur lanma-anr ya ir-eu gar aermawf-eu mae. Yeqsur shir-euq aqbur khoerghaq-anr bi ghofdaef lar ngae, khoergar jawr-eu deuq-anr lafnyir bidov-ir jir-awr, shir-euq aqbur khoerghaq-euq aqda aqma khawr-eu zaqlanr smr ghaq sheuq-awr, aqbur khoerbur baftaq-euq gar le-awr, Yeqsur aqbur khoerghaq-euq aqlaf-anr nyaeftaeq-awr, Daqlir daqgur mir laer aernaeq-eu mae. Aermawf-eu dawqtsuif-aq, Aqbur yaq-or, turlar-awq laer ngar nawq-anr aer-eu ma laer aer-eu mae. Khoernar, aqbur khoerghaq Yeqsur-euq tersar-anr yagaq-eu mirnae, jaqpyuq ni turlar-awr, garma can-euq mae. Aqbur heughaq 12 khof byanlar-euq taefmae. Khoerlof-aer pyeuflar-euq gar tsawrhaq khoerdeuq yamawr ngae, noeqngae maqdov-aer pyeuf-ir-awr, yanqler jir taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-euq ghawrmawr aqdui lof-aer shiqshaq jir ghawrmawr piluf khawf, aqyawf-aq Miqyaer pyeuf-eu le laer tsawrhaqzaq-anr bisiq bimawr-awr, aqyawf-anr bi janlarni mrmawr-eu jeq pyeufmae. Smr ghaq tiq ghaq heughaq naqbawq bi taqler-euq mae. Yeqsur aqyawf-anr taef-aer sheuqceuv ghae-awr, naqbawr-anr lafnoer cawq-anr naeq-eu mae. Khoernar, duqkhaq khavsaef-awr nae maeqlar-anr toeqlaef naeq-eu mae. Khoernar, Yeqsur mq-anr ghawrleur-awr, safsaqma ghawrka-eu lafkhoer, Irpaqdaq laer aer-eu mae. Dawqtsuif-aq, Panlar-awq laer aermawf-eu mae. Tiqpov taef-aer tsawrhaq khoerghaq naqbawq gaqnya lar-awr, maeqlar juvlar-awr, dawq ngaeqlaw nyalar-euq mae. Yeqsur nae mr-euq khavjeq-aer ghae-eu jeq-anr kharya mawr-eu deuq hawr-eu, nargawr taqler-euq deuq jagar kharya gaq-eu tsawrhaq deuq khawf, yanqdui dui ler-awr aer-eu, Aqyawf nae kharmr-euq yawqjeq navluf arnavni muiq-eu nga. Naqbawq deuq naqbawr gaqnya lar, aqdzawq deuq dawq ngaeqnya lar, shir-euq tsawrhaq deuq-anr khawf bi ghofdaef lar nya lar-eu garkeuvni, aqyawf mrnya-eu nga laer ja-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teunavni mrnya-eu-aq, tsawrhaqzaq maqngeur-a. Miqyaer pyeuf-eu nga laer tsawrhaqzaq deuq siqnya larni, Yeqsur mr maeq-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, iqnan aqdui khawf guiqlanq dawq-anr kharya gaq-eu deuq, Yeqsur-aq, marmarni Miqyaer pyeuf-eu mae laer aqdui jannya ni, aqdui-anr toeqmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf mae. Nyiq jeq tiqjeq, nargawr bi taqler-eu-aq, aqlaf bafdav-eu heu-euq lafkhoer garkawv ngaq jeq anr-eu mae. Tiqjeq-aq, aqjeq mawf nga laer maeqhu yasiq nya-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqlaf bafdav ngae nar-eu tu-anr bafdav naeq-awq. Smr jeq tiqjeq-aq, jan-eu lafkhoer ya bafdav-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, tsawrhaq bafmaq-anr nargawr bi taqler-eu jeq mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, jan-eu lof-aer yajanr-awr, yamr yashar dov-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiq, jan-eu lafkhoer, Maqtaeq yawhuiq 20, yawnyir 32, yawhuiq 20 yawnyir 32-anr hawsher, aqjeq mawf nga laer jeqhuq ya hawdov-eu mae. Yeqsur naqler-awr, ngar nawnyaf-euq gharduq aqjeq bi janrnaeq mawf nya laer aernaeq ngae, aqyawfnyaf aer-eu, Sanqpaq-or, nganyaf-euq myavnuiv mawrlarni bi janrnaeq mawf mir-a laer aer-eu mae. Yeqsur aqyawfnyaf-euq myavnuiv-anr toeqciv ngae, tiqpov taef-aer mawrlar-awr, aqyawf-euq maeqnan caw tae ghae-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq-euq lafkhoer khawf, Maqtaeq yawhuiq 9 yawnyir 29, yawhuiq 9 yawnyir 29-anr hawsher, Yeqsur aqyawfnyaf-euq myavnuiv-anr toeq-awr, nawnyaf jan-eu lof-aer nawnyaf-anr pyeuflar luf-ur laer aernaeq-eu mae. Smr jeq tiqjeq, jan-eu lafkhoer nae aqlaf ya bafdav-eu mae. Heu-aq, Yeqsur-anr jan-eu deuq-anr Yeqsur khaer-eu jeq pyeuf mae. Yeqsur aer-eu, Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, ngaq-euq tsawrmyanr-anr ghoeghoe-aer nar-eu gawr-eu tsawrhaq deuq-euq khoertav aqlaf bafdav nar, tsawrhaq khoerdeuq taqler taef-a laer aer-eu mae. Heu-aq, Yeqsur nae Yeqsur aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq-anr, yawqzir navluf-anr jawr-eu tsawrhaq deuq-anr aerkeuv naeq mawf-eu jeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq, tsawrhaq bafmaq-anr nargawr bi taqler-eu jeq mae. Miqyaer aqdui-anr nargawr-anr bi taqler-eu gharduq ymq-awr, nargawr bi taqler mawf nar, tsawrhaq armaf mafma lafkhoer khawf, nargawr khoerjeq heujeq narluf-eu tsawrhaq jawrluf nga laq laer, noeqshiq noeqdov-awr, ngaeqnya tmrnya-eu lafsawq khawr-eu, ngaeqnya tmrnya-eu yasiq tsawrganr ymq-awr panmaeq naeqlaf nya-eu mae. Jan-eu lafkhoer mr ngae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq jan-eu lof-aer yajanr-awr, yamr yashar dovlaf-euq mae. Heu-aq, Yeqsur nae mr-euq jeq pyeuf mae. Lan dawqpae tiq ghaq, myavbaef tiq ghaq, aqlaf tiqpyawq shir-euq tiq ghaq, ciqdui 10 ghaq, heudeuq-anr Yeqsur nae bi taqler-euq mae. Heugar durni, nargawr-anr bi taqler-eu gharduq jan-eu nuima ya-anr mae. Yawbae ngae nae aqdui nuima yif-eu lof-aer, arsaq saqngae keuvni nuima yif nar, Kali-anr tafluf-eu tsawrhaq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-euq garkawv deuq noeqtaq ma laq. Aqjeq-eu garkawv yagaq te. Aqdui Kali-euq garkawv-anr ardanq taef-aer baebae-aer maqpar jawr ni, noeqganr-awr, noeqpov noeqpar-awr, huiqlar manrlar-awr, mr ghae-awq laer aer-eu mae. Aqhuiq-euq Sanqpaq Miqyaer, myavbaef deuq mya bimawr lar. Nawr lof-aer duq-aq, maqjawr-a. Yawzanq yawshaef byanle-awr, iqbaxzaq deuq-anr gheu turlar. Nawr lof-aer duq-aq, maqjawr-a. Aqhuiq-euq Miqyaer, ghaqhuiq-euq Miqyaer, yawqjeq naq khoertav gordzaeq-eu Miqyaer, aqhuiq-euq Miqyaer, yawqjeq naq uvlanr Miqyaer, Miqyaer. Yawzanq yawshaef byanle-awr, iqbaxzaq deuq-anr gheu turlar. Nawr lof-aer duq-aq, maqjawr-a. Aqhuiq-euq Miqyaer, ghaqhuiq-euq Miqyaer, yawqjeq naq khoertav gordzaeq-eu Miqyaer, aqhuiq-euq Miqyaer, yawqjeq naq uvlanr Miqyaer, Miqyaer. Aqhuiq-euq Miqyaer, ghaqhuiq-euq Miqyaer, yawqjeq naq khoertav gordzaeq-eu Miqyaer, aqhuiq-euq Miqyaer, yawqjeq naq uvlanr Miqyaer, Miqyaer. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.